Үөһэ Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээһин чэрчитинэн Уол оҕо норуот кэскилэ диэн республикатааҕы күрэхтэһии үһүс төгүлүн ыытылынна. Манна уолаттар уус-уран ааҕыыга кытыннылар, бэйэ оҥоһуктарын быыстапкатын тэрийэн, талааны дьоҕуру көрдөрдүлэр. Улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. Уол оҕо эр киһи аатын үрдэтэр сыаллаах тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ, үгэскэ кубулуйбут Уол оҕо норуот кэскилэ диэн республикатааҕы күрэх Үөһээ Бүлүү улууһугар үһүс төгүлүн ыытылынна. Бу күрэххэ аҥардас уолаттар эрэ кытталлар. Ол курдук быйылгы күрэххэ Кэбээйи, Ньурба, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарыттан барыта 284 уол күөн көрүстүлэр. Ата бу конкурс биһиги үөрэх министерствотын иһинэн бирикээһинэн тахсыбыт месячник патриотического воспитания диэн чэрчитинэн ыытыллар. Оттон бу конкурс буолла уопсайа уол оҕону ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга, онно барытынан сайдыылаах буоларга туһуланар. Уол оҕо норуот кэскилэ күрэххэ кыра уолаттарга анаан өскөтүн аан дойду уолаттара бары бииргэ уус-ураннааҕы күрэҕэ, үрдүкү кылаас уолаттарыгар эр хоһуун уонна уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара, саһатын тутулуга суох үҥкүү ырыа күрэхтэрэ тылыннылар. Тэрийээччилэр, салайааччылар оҕолорун үрдээҕин кытыннараллар. Бары өттүнэн талааннаах дэгиттэр оҕолор баар буолаллар бу күрэххэ. Онон дьэ сүүрэ сылдьаннар кытталлар. Ол курдук хоһоон да күрэҕэр уонна ырыаҕа, үҥкүүгэ барытыгар кыттар оҕолор баар буолаллар. Онон биһи оҕолорбут, уолаттарбыт инники сайдыыларыгар сыаллаах-соруктаах уонна бу төрөөбүт төрүт дойдуларын сөбүлүүллэригэр ананар. Тэрийээччилэр быйылгы күрэххэ кыттааччы аҕыйах дииллэр. Ону өр кэмнээх тумуу туран, оҕолор карантиҥҥа олороннор кэлбэтэхтэрин этэллэр. Ол эрэн уолаттар дьон-сэргэ ортотугар тутта-хапта сылдьаллара тупсубутун, саҥалара иҥэнэр чобуотуйбутун, саныыр санааларын сайа этэллэрин, дьоҕурдарын бар дьоҥҥо тиэрдэр буолбуттарын бэлиэтээтилэр. Александра Григорьева, Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.